Halo teman-teman, kembali lagi di channel YouTube Mama Kenzo. Hari ini aku mau masak olahan dari ikan. Pertama, nyalakan kompor dan dituang minyaknya. Setelah minyaknya panas, masukkan ikannya. Di sini aku pakai ikannya, ikan selar ya, Mam. Goreng ikannya sampai selesai. Ikan selarnya ini sudah dibalik dan sudah matang ya, Mam. Waktunya angkat dan ditiriskan. Lanjut kita masak untuk sambalnya. Masukkan sambal yang sudah diulek. Dimasak sampai harum dan matang ya, Mam. Ini aku sudah kasih garam, kaldu bubuk dan juga gula pasir ya, Mam. Cuman gak ambil videonya. Setelah sambalnya harum dan matang, masukkan ikan selar yang sudah digoreng. Lalu aduk-aduk. Wah, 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 ikannya sudah matang nih, Mam. Waktunya angkat dan siap disajikan. Jangan lupa matikan kompornya. Lanjut mukbang makan ikan bareng si bocil. Sebelum mukbang, kami sudah berdoa ya, teman-teman. Waduh, yang goyang. Hebat bisa. Ayan, ito. Kok goyang-goyang itunya? Pasti yang makan kangkung. Enak Mama Kenzo.
Tuh, Ini nggak? nggak mau pedes. Apa celeknya ya? Enggak ya? Ah. Pedes bang bang. Pedes bang bang. Wah, pedes bang bang. Aduh, enak kan. Angkat. Ada cicak ada. Laba-laba. Kepala di mana hilang? Ini kepalanya ya kemana ya kali? Kepalanya hilang teman-teman, ikannya. Gak tahu kemana. Kayak teleport kali ke tempat lain. Terbang ke. Dari mana atau lagi? Kucing. Ada kucing atau jangan? Bisa nanti. Ih, bener di situ. Ikannya teman, cari teman. Jijik teman. Kurang gizi itu kayaknya. Ambil lagi. Ambil. Punten memang. Oke, itu tadi. Ambil. Enaknya nak. Iya, enak. Nilai 120 juta. Wah. Teman-teman, aku mau ambil minum ya. Minggir dulu. Kepleset. Aduh. Bajunya kan suaranya mana? Masih ada ya? Kok di dalam TikTok? Nenek. Untung nggak selek. Kayak kemarin. Wih, goyang tuh. Apanya, men? Ih. Habis. Nih. Banyak. Tulang. Lagu dulu. Ya, nggak bisa ya. Ada kodok. Ada 2 kali.